E te iwi i kōrero māua ko te tohunga ohaoha rā, a Brooke Grant i mua tata ake nei, mō te angitū, te angitū kore rānei, o te ōhanga Māori i tēnei tau 2016. Kia tahuri ake tātou ki ōna whakaaro. I whakaihu waka ētahi rāngai Māori, o ētahi rāngai o te ao ōhanga Māori, me te mea nui, he pai te tirohanga whakamu, te tirohanga whakamua, nā, kia tīpakohia, ko ētahi ko te rāngai kiwi, te rāngai tāpoi, me te mea anō, kei te paku piki anō te hauora ki te rāngai miraka. Kei te māharahara tonu koe ki ngā mākete o roto o Haina? Kei te āwangawanga tonu au, engari kia hoki ki te tō tāua kōrero mō te rāngai miraka, ahakoa aku āwangawanga mō Haina, ā, ko te taha hia miraka tērā, kua pai ake te taha whakaratotanga miraka, arā, kua mimiti haere te whakaratotanga tō Ūropa, tō Amerika. Nā reira ai kua māuru taku āwangawanga mō tēnei rāngai. Ka pai tēnā. Pēhea nei te pā o te rū whenua, ngā rū whenua rānei ki te ōhanga o tēnei whenua? I rū te whenua, i rū hoki te ōhanga i te rūnga o te whenua? Ā, mehemea ka arotahi tāua ki te ao ōhanga o Kaikoura, ā, me te rāngai tāpoi o reira, āe, he, he tino kino te rū. E ai ki ētahi ka 30 ōrauratanga pea o ngā tangata o reira ka whai mahi i te rāngai tāpoi, nō reira, Ka tihe ka rū te te rāngai tāpoi a ka rewharewha a Kaikōura. Engari ki tua atu o tēnā, i pai tonu tō tātou nei ao ōhanga whānui, ā, kāore tōna kino, ā, e rite ki tō te kino o te te rū i Ōtautahi inā 5, 6 tau pea ki mua. Nō reira e whakatata atu ana, e kainamu atu ana ki te Kirihimete i āianei e hoa, he aha ō tohutohu ki ō tātou whanaunga? I te wā Kirihimete tēnei wā e ngākau, ā, e, e manako ana te ngākau, engari nuinga o te wā ka pōhēhē te, te pūkoro pūtea. Heoi, ko, ko aku kupu āwhina ko, ko ēnei me whakarite tahua pūtea tātou ināia tonu nei, ā, kia mōhio, kia pūrangiaho ai tātou, ā, ka pēhea te nui o ngā pūtea e wātea ai mō te hoko taonga Kirihimete, te hoko kai, ā, me te, me ngā mahi whakangahau o tēnei wā kei, Kei huri tēnei wā matakuikui hākoakoa ki te wā pāpōuri kē. E pai ana rānei kia whakamahi koe i tō kāri nama ki te hokohoko i ngā taonga mō te Kirihimete? E pai ana tēnā, me waiho rānei te kāri nama, ehara tēnei i te wā pai o te tau ki te whakamahi i tō kāri nama? E mea ana, e mea ana au he pai, he pai, pai taua mahi, engari kia, kia āta whakamahia i tēnei toki. Ā, me te mea anō me tere tō utu i tēnei nama, i te mea he, he nui whakaharahara te taumata hua moni, ā, o runga i tēnei momo, ā, taurewa pūtea. Nō reira ka tae mai a Hana Koko me ana koha nui ki ā tātou tamariki, ki a tātou anō hoki, engari mēnā i te tono koe i tētahi koha i a ia, mō te ōhanga o te ao kātahi, mō te ōhanga Māori kārua, he aha Ō tono, he aha ngā perehana a Hana Koko ki ērā ao ōhanga e rua? Ki ahau nei ko te kaupapa nunui i tēnei wā ko Donald Trump. Ā, nō reira ko tāku tono. Ko Hana Koko tērā. Ko tāku tono ki a Hana Koko, ā, kia huaki i te mata o Donald Trump, ā, ki tua atu o tōna pā, tō ōna tū watawata ki te ao whānui, ā, kia kaua mā te mataku ia e arataki ai i tōna iwi.